Sa chida est cumintzada chin sa curiosidade de ischire comente l'an a isòrbere Antonio Moro e Christian Solinas, presidente natzionale e segretàriu regionale, cunfirmados in Arborea de su Partiu Sardu, chin sos dimissionàrios Piero Maieli e s'ex assessore regionale de su turismu Gianni Chessa. Si an a abarrare in intro de su partiu o si ch'an a essire lu depen detzìdere intro 'e cras. In su fine chida in Casteddu b'est istadu su primu cunfrontu intre sos bator candidados a sìndicu de sa tzitade, Manuela Corda, ex Cinque Stelle, Giuseppe Farris, ex assessore in sa Giunta Floris e candidadu a sa presidèntzia de sa Provìncia, Alessandra Zedda, desinnada dae su centrudestra, ex assessora regionale de s'Indùstria, de su Bilànciu e de su Traballu, Massimo Zedda, desinnadu dae sa coalitzione de centrusinistra. In s'ìnteri in Tàtari su segretàriu provinciale de su Partiu Democràticu Giuseppe Maxia no at tancadu s'acordu chin sa Costituente per Sassari de su magistradu Mariano Brianda. Novas bonas pro su candidadu de su centrudestra Gavino Mariotti chi at tancadu s'acordu chin sos sardistas, in cursa fintzas Nicola Lucchi, forte de s'apògiu de Sardegna al Centro Venti Venti e de su sìndicu in càrriga Nanni Campus. S'alleàntzia intre su Campu Largu e su Movimentu Costituente Cìvicu ghiadu dae Mariano Brianda e candidadu a sìndicu de Tàtari non s'at a fàghere. Sos adòbios de sas chidas coladas non sunt bàssios a nudda. S'ex magistradu, andadu a su ballotàgiu chimb'annos faghet chin Nanni Campus, sìndicu in càrriga, at detzisu de bi torrare a provare pro dare unu sinzale de mudamentu. L'at a fàghere dande un'oportunidade a unu pore de tzitadinos chi no ant una rapresentàntzia polìtica chin sa Costituente per Sassari, chi ponet paris ideas, progetos e connoschèntzias e si presentat a sas eletziones amministrativas chin sa gana de fàghere pro su bene de totus. Windmill Freccia de Capraro Gianni e Boassa Nicoletta at bintu sa 'e baranta editzione de sa Mustra Regionale de sa Vaca de Late de Ratza Frisone Italiana, chi cust'annu puru si cunfirmat un'apuntamentu de primore pro sos allevamentos chi pro trechentossessantachimbe dies a s'annu, azudados dae sos tècnicos de s'Assòtziu Allevadores de sa Regione Sardigna, traballan chin passione e contipizu cunfirmande su livellu artu de sas aziendas bovinas de late de sa Sardigna. Una calidade cunfirmada dae su presidente AARS Luciano Useli Bacchitta, chi faghet unu bilànciu de sa mustra de cust'annu sutalineande sa presèntzia de zòvanos meda chi sunt sighinde sa traditzione de famìllia ma semper pompiande a s'innovatzione e a sa modernidade. Custa editzione at bidu sa presèntzia de unu pore de zovaneddos e de pitzinnos minores in sas garas de ghia fatas a borta 'e die, in totu sas categorias, testimoniande chi su setore est bivu e chi si podet traballare pro dare unu benidore a su cumpartu chin contipizu. Cust'annu puru duncas si cunfirmat s'importàntzia de su traballu cumpartiu intre Anaf IBJ, AARS Sardigna, Comune de Arborea, chin su contributu de sa Regione Sardigna chin s'Agris, e su sistema de sos allevadores, sa 3A, sa Cooperativa Produtores Arborea e sa Banca de Arborea, chin s'obietivu, a cumone, de s'isvilupu e de sa redditividade de sas aziendas bovinas de late de sa Sardigna. Biende su tempus metzanu de sos ùrtimos meses, su Cussòrtziu de Bonìfica Sardigna Meridionale at detzisu de antitzipare s'istajone irrìgua fintzas prima chi sa Regione disinnet sas risursas ìdricas a sos coltivadores. Su programma de interventos l'at presentadu custu manzanu in Casteddu Efisio Perra, presidente de su Cussòrtziu, chi at faeddadu de sos problemas e de ite si podet fagher pro tutelare s'impreu de s'abba in su mundu agrìculu e un'impinnu a comune chin Confagricoltura, Coldiretti e totu sos entes interessados. Su presidente Perra at sutalineadu chi est pretzisu a fàghere un'apellu a sos coltivadores pro impreare chin contipizu s'abba, ca bi nd'at semper prus paca. Ma fit importante a cumintzare deretu e a pessare a maneras novas in emergèntzia, fintzas impreande s'abba de isgàrrigu, at sichiu Perra, e pessande a interventos de manutentzione de sas cundutas. Semus intervenende in Cuartu, in una cunduta chi fit perdende dae una bintina de annos, e in àteros territòrios puru. In Sardigna sunt semper de prus sas richiestas de personale chi faghent sas aziendas chi ant atzetadu s'iscummissa de sa transitzione birde pro parare fronte a s'aumentu de su prètziu de s'energia e pro impreare chin profetu sas siendas energèticas. A lu nàrrere est Confartigianao Impresas Sardigna, s'Ufìssiu Istùdios at in pessu publicadu unu documentu subra sas assuntziones chin cumpetèntzias birdes Cussiderande datos Unioncamere, Anpal e Excelsior duamizebintitres. Dae s'istùdiu resurtat chi in Sardigna de tres imprendidores duos sunt mandande a dae innantis atziones. pro minimare s'impatu ambientale. Intre sos cumpartos artesanos prus ativos in àmbitu birde b'est cussu manifaturieru, mescamente in sos cumpartos a intensidade energètica arta che a cussos de sa cartotècnica e de s'imprenta e cussu de sos servìtzios. In sos annos imbenientes sas aziendas an a assùmere semper de prus figuras chin cumpetèntzias ispecìficas birdes, figuras chi però pro como in Sardigna sun malas a acatare.